Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Program ni total obo out of topic. Obo chini topic wngkha development. Obo topic wngkha chini scheme ni bari awareness. Hai phano lukurok jodi sina muchung khe abono bang opinion rwnai. ST tam hon, tei certificate tam sa? Christian ST. Borok minority ni tai ST ni kwnwi facility nai tongo. Okay. Borok no bisingo jebo kaisa borok ma yakarnai. Omo haini khorang si tongo Jonojati Suraksha Moncho. Ani personal view si ang sanai. Personal view si, madam. Ani personal view khe hai, India ni democracy and secular country. Songbidhano equality before law. Oro ni kuno dhormo ni bedabed, bhasha ni bedabed, jati ni bedabed kwrwi. India development nai. Abo chini vision and mission. Oro jodi kebe boni personally interest oi bo sai tongkha, abo boni personal matter. It is not, doesn't abo matter ya abo as a whole matter ya. Bektigoto babe kebo jodi musugwi boni hamjakmani no bo sanai boni babe. Kebo jodi Christian hamjakgo hwnwi Christian no bo kaham kok sanai abo boni bektigoto matter. Kebo jodi Hindu, Hindu no ang kaham sanani thangthani o bo kebo no attack khairok abo boni bektigoto matter. Kintu India wngkha secular and democratic and socialist country. Or jaga o keboni kebo nasle laimung, seleng laimung abo kwrwi. Tei kaisa ST category ni kaknai. ST wngkha kaisa bo caste and Christian and Hindu wngkha bo kaisa religion. Caste and religions abo kainwi matter. A jaga o kok sanai wngkha khe abo legal ni, legality ni bo side si. Aro ang legal expert hisabe ang oro sanani thai interfere khai thangya. Caste and religious no abul tabul khlaigwi chwng kaham khe sai maya khe borok no confuse khai. Aboni bagwi confuse kebo ta wngdi. Janja dhormo hamjakmano janja tisagwi sathani bwtwi kaisa dhormo tabo ta jolodi dukho bo ta nangdi. Nino bo nwng tisadi, bono bo nwng tisadi. Tangwi kaisa na kaisa tisalai kha, hwnkhe kaisa na kaisa jolinai ba, ha? Doctor bo boni doctor ni line no kaham khe sanai, doctor ni pesa no kaham khe sanai, engineer boni engineer pesa no kaham khe sanai. Jotto ni bagwi no jotto jat ja hamjakmungo kaham. Aboni bagwi abono twi kok bangnani kok kwrwi. Aborokno kok ta bangdi, ang kok koinani musugo Tipra hani Tiprasa rokno development no twi uansukdi, walaimungo ta thangdi. Confusion kok rokno sanani bagwi bo jotono alert wngdi. Tamni wngkha khe o India wngkha secular country, abono tini jora twi Bharatni Songbidhano kebo hui maya kho. A hui maya sak, abo secular no tongnai. Phiya ba joto janjani dhormo, bhasha, bono entertain khainani jotoni tongo. Hingkha o Bharat borsho kwbang kokno chini o Bharatni kristi sanskriti bai kwdalwi phaijak, abo jo respect rwnani chini sonman rwnani chini duty. Hai phano nwng aroni bisingo phano nwng alag dhormo khai tongra kha, abo nini matter. Aro kaisa no kaisa no nasing lainani, seleng lainani keboni dorkar ya, abono encourage khlainani bo dorkar ya, abono twiwi kok walainani bo kuno dorkar ya, abo nini time waste wng dro si, abo butuani samung si. Tani hwnkha khe butua se omtwirokno twi wana. Bai tabo omtwirokno twi kebo kok saya. Development country o bahai khe jani jani dophano development khainai, jani jani hano development khainai, tamo development ni process tong. Tripura hao tamo tamo chini development khainai, abono twi se nwng chorcha khaidi, walaiwi time waste ta khaidi. Abo butuani.